Familia del Extremo, ahora nos ponemos de gala porque tenemos a dos invitadazos de lujo, mi Alex. Así es, querida Lynn. Ellos son Rodrigo Cadet e Irma Flores, director y soprano de la Orquesta Sincrofonía. Bienvenidos, muchachos. Bienvenidos, es un agasajo tenerlos aquí. Nos van a hacer una invitación muy especial porque se van a presentar el sábado 3 de septiembre en la Arena Ciudad de México. ¿Pero qué vamos a escuchar de ustedes? Platíquele a la gente del Extremo, por favor. Bueno, el concierto se llama Pegasus Fantasy y estamos muy contentos porque es música de los Caballeros del Zodiaco. Entonces es la primera vez que se hace en Latinoamérica. La primera vez. Mira, yo soy fan de los Caballeros del Zodiaco y la música es 100% épica. Imagínate verlo ahí con orquesta en vivo, con estas voces espectaculares. Claro. Yo Rodrigo, quiero ir y estar en platícanos. primera fila. ¿De qué va a tratar? ¿De qué va a ir este concierto? Bueno, este concierto es una especie de celebración de los 35 años de que surgió este anime. Así que vamos a escuchar toda la música de Seiji Yokoyama, con 80 músicos en escena, incluyendo banda de rock, orquesta sinfónica, cantantes, coros, y además se van a proyectar las imágenes y los videos del anime original. A lo largo de los 35 años de que existen los Caballeros del Zodiaco. ¡Wow! Oye, No, pues va a estar. estaría buenísimo que nos regalaran una probadita, si Claro se que sí. pudiera, Por favor. de lo que veremos en la Ciudad de Queremos México. escucharlos. Porque todos estamos aquí esperando ese momento. Adelante, Irma. Bienvenidos. Muchas gracias. Bienvenidos. Música que pone tus sentidos al extremo. Muchas gracias de verdad por su talento. Invite nuevamente a la gente este 3 de septiembre, por favor, Irma. Nos vemos este 3 de septiembre en la Arena Ciudad de México a las 19 horas para Pegasus Fantasy, una mezcla de emociones y energía musical con orquesta totalmente en vivo, música de los Caballeros del Zodiaco. Dame tu fuerza, Pegaso. No me acuerdo de eso. Muy No, bien. de verdad, felicidades. Increíble. Y ahí estaremos este 3 de septiembre. Pegasus Fantasy. Concierto sinfónico, ¿no? Así es. Muchísimas Gracias. gracias. Por Muchas supuesto que no gracias. se lo pueden perder. Gracias.